Мөрөдөр күндү, телевизиядан көрүүчүлөр, онлайн радиодон иштеүчүлөр, бүгүн чаппер күнүс 2 час улада эги Сахара Дөрөйтүн компаниятыга онна Сахара радиотуга тайм аут берини иште көрө алдык. Биги ага сефир көрүлбөйт. Анын 32006 32116 телефондорунан хасы жок эрянгыт ыйтылыгын беренин. Бүгүн бияка бу ага хонуктагата мана триумф спортивный комплекс болгон аспыт Роман Дмитриев биге Барса олимпийский чемпион баткарыга ыйтылды. Эдер чакка нороттери кылнага класта тагам нах турнир геройдары кылган роллор онна биге бу эдерге сахаб сирин сүймөдөмө хамаат сүрин тренери Станислав Захаров кылган роллор бу бурахты ийге агон 4 кг бронза медаль алып Максим Толмачев кылган роллор онна 15 кг тагнаган бул бадак Георгий Кычкин жана бүгүн бир час усата келдерге та атак деп саналган бут же сихирли кепсетип бет анан же эми бир кепсетип кепсетип кеткен те сурулду бут телефондорунан хасы эриенги отрага деле кытын эбетер итилери бери кытын сөп жараттан Станиславдын саалык кайын бу курукты ухан тагына тасты же хаңдардан күчтө хастап келбиде он карбеттер оннотон басты кисин номерлер календарда көрөк техник келгендер агай оннотон осына көрөк техник тагын туна кепсере бес төгүн айтылды же аха төгүнөн бу турнирге тас командалар 12 13 команда болгон келенкетинде бие уна Россия вот сүймөдөмө команда эми төдүн кийла кылан юмшаны берип бүтүрүүч аралык кылан Америкатында басты эки составынан так командалар бары эми күчтүү аспас менен алдылар бары белерин территорияларын Азия Европа чемпиондор призёрдор айтты Казакстандан олимпийский призёр ал келе чемпион болуп келген катында ошондо состав күчтүү ата турнир тагама эми состав күйүтө бир күчтүү болгон сөп онотон сахаэриттен эмиетон бегили деп катынылар же онотон көрдөрүбүт олус жүгей хас медаль тай ағыз медаль келді же бұл рим болғаны чемпионмен соғады же чемпион чемпион финалисттер балдары ғана чемпионмен соғады биыл болғаны екі чемпион ақ бітті 1 килоға бояма не әкеле бастады оны 15 килоға бүгінгі бегеге жеп бұл Георгий Кычкин бастады онотон ән кими билетен яқын сөбі ким тустуты берді бегеге сахапа қостырды бұл месіпеді ота бары үшедік тұғынла дейінің тон ханды хулур булрын юнушатан тахвыт ким быйман яковлев бетен бу бенкилага үчөй туруп жарын көрдөдө ол таңнан ким каплов пето тоже ме тоон тосула болу ме юнушатан тахандар таблин обойма кириндер тоондулар хулур үчөй осы туруп жылдыр бит бийке теңе кисер тохтактар бит кыктактар бит жарата бул 15 килога олус күчтүү составы да анда бул андойдуда кыйлактар балдар европада кыйлактар же олимпийский болгулар олимпиадалардын кыйлага кетти бары же ону буланы соочу дей канаалак же Георгий Кычкин бастады кол бара аяка соочу этеди Георгий Кычкин баставы да кими кол бара басты же көрбөккүн кол бар бие Тэхимир ставкала бы тэхимир бэйбт лот табзор ура бы холовар токэнэттэн сетка тахвуды кэнэ би кэрэн соттан баран холовар бу тэхимир тэн Георгий кем Константинов кем Петя Капуловтар холовар и тэтол тэхимир үсэй кэрэх тэхтэр дэн бит блана тэвит той тэхэнэ волтар турктэрэ шуэйтэ будэнэ көрөктегилерге көрсөтүп тирек красная корока ол кенттен сакача туступ тура осы туруп жүрөт тен кадатта бала нахим ерүшөйө келеден токтойт дейт эрелет жара Георгийге тыл берекка Георгий же бу ооден де элбахсити лагын де азиялардын кайбыты 2-нче 12 лага аны таңдан оголор спартакиадаларын Россия бүтүн Россия тагы спартакиадаларын эмне кайып турган де аны көрөмөлөйдө көрмөгөйдө бир эгер экис болуп жатты же Каспийскага экис болуп не экис болуп бүтүн анын элбагарындар эркес килде багыс этин гынан баран бир эгер келгедер мисес петинде улганды де
Нархотра хадиу тен тур тибе де эйха. Бехан агар. Физика тибе де. Э күн тибе де де. Сеп. Дертем албах кин тир гире уло кантан кинна ханта хана ки болганы, аны бе туна кепсере де. Ханда дертнен хагла бүкни. Тука. Ханда тере бүкни. Анюска. Алтас бадыл. Амма эни үгер де. Антон Амаги битим бастыгы тәтискалы. Аны берем битим аны училищага битим. Ахсыска. Бастыгы тренерин кеме? Солдаты Бильянтович. Солдаты Бильянтович. Ага. Сөп, кене микрох тиге бара де. Антон білген кем солдатына жартын дағаны? Игнатьев Гаврис Гевич. Игнатьев, ага. Нуроттар Калай Ахластах спортмастера де. Ага. Бен кисидерин кепсері де. Олыс күштек туғатыр де. Айы насиет кәті. Барта Аттасо бит да ханын тухас бе таган де финал кылды. Эки казагы кайдын ол андыды призёры олимпиада кыйларга барды. Ону да ханын армян бары, же күчтө ханмен бары. Онна кими кайдын де? Бу Бурятия лидеринде Катаулин деди. Андрей. Анды Россия призёры же. Жара тамык ырахан кисин ханды кадай. Барыта да. Барыта Ағаджан. Қарахаджан. Қарахаджан көрсерді кетті. Оны кем қайырды? Құттырар әдем. Өрі құттырар әдем. Жәрі баңшылдыған де. Сәп. Сүрді ақсам әйке әбіккен де. Бақ саңғаты жыланында кәстір ке әбіккен. Сәп. Жәр Максимға істе қа. Максим. Жәр өттен бұл... Бұл құрақты еге көрәкшілі бейрі білдерін бір еңілді Кыргызбай кисилерге көрдөдүн, анан Бастыгер келгенде бул Россия лидерин аны андайды кыйлаган көйдүн де. Ага. Ага, кепсери бият тугунан. Ата каршы ана стройкала истем. Антон кисивитем. Анмастан хатер неудобный май балаут. Ораме. Антон уже уверенности ластен. Он вперед. Тоқтар көрәкшілер қайылар әді. Олық Максим не қағатанынар. Олин постоянно вперед. Олықты тоқтауақ әді. Тоқтауаққа. Молодец, бәкке келістен. Он төт ақсаны қайбден де? Он төт. Сәп. Бейқа ориентейділер істе қайынары. Алло. Алло. Алло, дұра болуыру. Дұра болуыру, бұл әмін бір бұл. Қантан әрі дегіте? Я буквально тенге вышкаю. А мне попробовал была на манник. Манна была на минханик была на купол. Была на кабатара была на там хадяри тарас. И то где така югусту стуну тапта чила купол тенет бар была на бекатас пипитон на кини туну хин и всех потом бан. Хап махта. Все. Купол Тогда ты не знаешь, как это делать, как было так, как это делать, каста, и как это делать, было бы, если бы он, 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 Владимир Егоров, если бы он, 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 Владимир Егоров, Европа, түргеттен келді ғана демеңіне, ұңырамын тәсті еппіз. Сөйіп, Максим, өті бәрі туына кепсәрі, қанды түрі әбік күні үш? Түрі өттім Алайха, Шоғырдаққа. Шоғырда, Алтыс аспар тұстуға кердім. Оны Попов Неглон Петрович, директормен. Онтан Алтыс класқа Джукускайға келдім, Дюшатри директормен. Антон, он берет класска ворка кидем, он на школу битер битим, он на берет бастыка курска временем, временем, он на
Никита Никифоров, ты блин тренер. Никита Никифоров. Ага. Бей хадиан тидлер, если бит, и ты не стихаин, алло. Алло, дыра, алло, дыра. Алло, дыра, алло, дыра. Хантан ли дыгитей? А, ушел дэнта. А, дыра, и ты гид? А, и ты выполнен бу, Максим Чом, у Алтре, от Ливика, я дырнан. А, он выполнен бу, Максим Томачеву, ханера сахурит на тейлер, дуэлен мит, полуэра, манна, аспарам брсне, дуэн, сутра, улыжа, тэнгэ, я на уотте. Ано кандер Москва ду, Красноярск ду кандер ду, Турчанылары. Сэр, дыра, Станислав. Максим. Бегини дары тенге хаджар, то бар уэйстарга, бо Кырстанаска коркеме барын тутута. Окудлук, ол неме юнышалага хаджанеме соғыруынан сборда готовтага хаджар. Тутаны улыган яхнақ иінден қаннада халы бапыт. Тойда қаннан бейеме нар кара яхнарар көбепіт. Арыч бартын көрәді. Спарин партнердары балыр дөден ейталды? Спарин партнердары там. Училища им балар уотар, толтана блин лухан уотар, который лидер, блин триумф спортивного комплекса, который на сюме демит, Россия сюме демит хуман товар, олорок то тенга жарт нахи дают. О кентен тарска кентен чемпионат тарска кентен ми триумф спортивного комплекса ми жарт нахпут. Оно парла балар. Себе хочу мир, ки эриер, тяре стихен ралу. Алло. Алло, дорогой Лорен, хантан, эриди гити? Алло, узал за тренирует. Угол от торга, отдыха за тренир, гомен, санавана тернава. Дере? Бо, и ты утарта гирам тустуга, а такка гирам банан, албаста атаматалана. И ты кубуту, албаху, самая дахайдигар, кинитан отдыху, албаху, Максим Николаевич, Сибирокот, Белинда, Тюнна. Ойнары жараққағалан, көрдерін, үтеде қайры албас түгенге қаратыптан қарбан, күбітігінен ұрғы туаны әбен аманы, олар күб болылар дәнбі қалақпын. Үті бастағыда, үтеде болағаны, бұл күшкінден ол үті бітай, сүкінделерге қапылаптан бағылан көй бітай олыс бейін астынларда, Оно кине тебе ролох, улуту стук, это роман Михайлович Танбара, то Белазарата, битаек сатта, кундава кине, панник табала ханьяга, ириана алига, ваганья курдук кирал, патактам балалар, туганнер давата. Олонон бу, вогамия тинник, волаттарга тинник, битаек сукундава, Kalau tukang kan, itu betul sukin dah terlalu cari terlalu sebulan tukangan. Paraman merasanya macam tu pula tu. Orang itu walaupun tergengar lagi pula jangan mengalahkan, bagai pula. Sebab itu, itu ni kat tak sulit bagus tu. Walaupun tergengar master class kuduk kuduk orang tu kaya gila bawah. Untuk bukan kan asli betul je, kerja makan tu ya pinjai. Iya. Перейдіске келелер, мир лохан ойдарай, лохан тұстықтарай ғарамыд көлі түрөбіт, балағынылы көлілілер. Тан үңгір бұтын кімне қасын әлік, үңгір бұт тоқта бұт келенде мастер-класс көдірі марашылар. Сөп, сөп. Аха, бұл әдір олатыр бұл ақытте, оны алса аста ақытте? Aha, sebab untuk tu boleh indikatorlah bet, berat tu tak kau tu, kalau boleh mesti jangan dah kau tu komider, Maxim. Ada, mereka mereka Jerman dan Alexander Kantoyev, komider buat kerajaan pastanya kuriatim, toh anda itu cuma ada Sofia Bulbutel, orang Jerman pastau tu, orang Anton tu gak kildim. Nah, sebab. Ага. Георгий, тун истепленный бит телефон был хайн. Алло. Алло. Георгий, нет. Здорово, здорово. Хантан, не дегите? Тустан, кай буду алаптары, и тите истинне агадали бит. Эшта даган ишвай. Тустану гаджара харыстана дия. Ага. Мин, ти муролу хаджар хама, тиренер гаджа тема тете. Бу алаптары шуэдди гатчиян, бу калавры шуэдди гатчия канада, дияхан ибун алаптар. Ayah itu juga cili nak terenda ke yang tera kahannya ke ini lari orang tak hajat terdiah ni. Mungkin ada ikis
этим молодым дьям манник. Ити, велигин, амма вугар, ити солдатам, ити адамам, велигин, я, оголору, оголору дойдуга, макалачахага дьяннер, эти хаджаллара, оголорга наха чугай, асын сирга, тиян эттиллэллэра, оголор худда, онна хайдаллар дьяннер, нехига мия, бу, стирианьяддер, мия, оголору уген иддэннет, асын сирдерга чуэддик, эти ергип боллар, Мужчинортон туара такое это делали, мне его надо кайта гайк, мухорота на панасе сядет, боюсь. Не ре, сенсла. Тогда говорю, бери ксюн сбордага врут, темит сбордага ктавут, Россия сборга, а там командалар сбордага ктавут. Ты блигин, блигин тут пинасовый тунан, ханик баралик пит. А так, иник практикала бала бе, то это только солга химир, еще дете баранка хим катакалют. Соло. Если мир короче будет стать чтобы катер, алло. Алло, где вы? Еще где? Хотел ли ты где? Алло, я бы хотел бы один раз видеть. А, да. Я бы, кей бы до утра ходили мы. Я бы здесь где бы даже где купота меня на барах купило в кабинете было. А, потом. Особенно такие Максим Толмачев, сегодня люди видим Максим мама там Марина, где-то Виталий Тавелятик. Максим, я видел Максим Улана, как килен это херери, я не говорю на, я не на это вообще, слышь, так видишь, кинешь это тоски бедаю, слышь, ты бедаю, вот эти они гади бедаю, а его пусти бедаю, он не идет мара Максим. А себе ты уйти хайн, исти хайн, уйти, алло. Да, здорово, здорово. Здорово, хотели ты идти? Да, бы хорошо, хотели, мой скребит. Сегодня второй, кое-что отдали вин. Он это делает тренер, говорит, я хом баравин, эти мы тебе баравин не могу потягать вин. Я веду стукта, вот улам то стукта, вот барата, вот я сахарин была, она на то стукта джанноля, бары Москватан, Киевтен, Казахстантан, вел Красноярскайтан, Девяптак, вел ким министр бит, Руслан, ким Я бастан тохте не итлер, где Максим тоже килен уряганы? То, а он алта тюрбиту ускеле. То на ини проблема ох. Ускеле килен. Он от тохти бета идем был, те холор Белоруссия бегом кота финал, полуфинал какие сведения? А то тактика ян. Тебе опыт. Еще бывает, эти сальто можно было, когда так сам было, эргип тенди на карте. И никита хвут тенди, он эти Эмискава бирамистин де балган. Это эти опыт тебе да. Она функционалка тебе да. Все, он на Станислав эти согору ытартуган тохтиган деген бе. Тан согору ытарден бул ханады юношлага тустан юнош молодежь така так хутулатары. Бие хадах темит Сахарин тут вот обабал так, биемир, да и дуто держит так тапать, сахар бедин, а держит так вот. Береме кадрин хе, вот у латых тра, вот у джуста кадрих тра, он тон, ким хада то куда, он лишний тренинг дахтар бара, он то куда, ким тон, таз дойду, ихина регион, была ихина регион, там уже на то куда вот. Все, дяре, Георгий, кепсере, блин, карты колгас, рекламе тохта был говорить пут, о каде тен Георгий деке кепсере, де, бу, Гаврил Игнатьев тен хайда хули лябик кети, хайда кюсти беда да дедин, де, он на тен кюскин хайда хачай да бакны, он на де, блин, дяреген система на тунен рдях пут, о колгас рекламе тохта был говорить ха, он на хана дарахман, блин, хатор кемнен, хол банок пут.
Эсэ түгүл үтөө күнүнөн күндү радио иштечилер болот, телевизордон көрөтчүлөр эфирге таймаус батыны бири. Бүгүн биха бу Арман Дмитриев кереге тылдыбыт Нортеркелага турнир геройдары келенлер болдулар. Онда эдерчеттерге сагасын сүймөдө Махмадтан сүрүн тренери Станислав Захаров келен. Жекепти тибитин салгыбыт жери Георгий Кепсери Хайта жарта мүкөтө эпүш вакыт ибадат этенде. Олар ан оглор гаҗанган бах ухан титуллагатын оларан да эдерчетте ктаксан баранган өр багай бен пустуу кердетин антан же билген пүш ибадат этенде. Оны пүшкө пүшкө хайда хаяу хажайда укне. Осын хайда жүрүп чыгас бор болбуда. 2 сезон Он кроссфит тренера Григорий Мочкин келен Кемлешпиде. Чурапчыга келен Кемлешпиде, да? Кроссфитте. Он 2 сезон кроссфитнен жарыктан опыт. Күске он не билдю иттянын. Онда күндөрү жараккар хайдах темир дигини булда, да? Качай дигинде? Тө-тө-тө холбура. Неделяга каста жартын алган айгини. Темир дигини. Среда, суббота. Ой, демир дегенде. Күндік бұғы тағада өтінен маңдық бұтчыңын еген ұрық көсті өйдерде. Қолыбыры бағады қаны балғын ұлаған де. Олеген қолыбыры бейі барын ешқа айын артта қаны көріп бүт. Туқа бұғы фирге сайтына. Олымына жәте бір Дагестан бұған өтті кесіп өтінде. Олымына қасты да ұрықтағы да елі алтыда да қастыда арықтан баранған балдың қат албадыған де. Оннан ауыпыда, оу, бұл керек ой, техникадан ашу ебет, олық, шебат албастыры, шебат оңыра атырген ама, кетік күйе оға тейбәді бітті ана. Онтан бірде білген көрді бүт, ары әбірлеу күді көнде күскер, онна атақта ханларын шебат табылдар болып бітті де. Онна те өрдер, онан жа Россияға жа әйттен әлбаға кәтәбіт, онна жа әме алланғын үшеді тұсты қонады, онна төе келені бүйрағаны, көндері жарыққа төе келі ақ болғаны? 6-10, 6-11 де? 6-11 де? Ол ата 5-6 келені түйрағанды, чистайғы, бүйен беске. Сөп. Онында табы Россия бұд қанны болары, қаған болары? Россия бұд бұ апрельгі 20-23-го Владикавказ қорықы олар. Онында бейетін бұ Арман Михайлович Дмитриев турнирінен Воронеж турнирінен, онда бұл рингі призердерінен қалбан 14 ол уже тоғыланлар, допысыланлар. 14, ол кентеті білейін, бұй бүтіте Қабарсы Корока Дәлін Восток перенстеті бұрамы түсі. Онда финалистер олалар, депутат? Онда басты екесі немедер, допысыланлар. Сөйт, нағашу. Бейхар енте еділер, істейхайын. Арқасан қалды. Өте Арман Дмитриев турнирге үш екі биттер бары күттер бір абылалар. Жәрі сия күттер бір абы де? Бар алалар. Бар алалар. Ашуы меселес пеш онында бары. Бұл еге үш ана онында бөлім неғап бұл аде? Максим онында көрге. Сөйіп, онында туыққа, хорық бөғастыр туыққа күтталдыр олы де? Тарсы кәйгі де? Тарсы көріқті етертін күттіқтіра. Тоқтыр, лисендерендері кетір бәлірі, үстебелі еқтірі. Атақ бұл 14 ол үже допыстырын ұлылар, ол кентенті бұл әпінің көрдіктің әлінің осы оқасы ол аттыр қолын оқтыра. Сөйіп, оны өттен Максим барары жаған де Тарскайға? Да, Тарскай чемпионаты бұйыл Сумтарға болдыр, аныз кенен елі әде. Аныз кенен елі дәхірді ағырақ аян бігіне кәтәр, онында же ағуан 6 келілі ақтырға же бір самы бітәе кәмінерге самы ғыты қапсығы болдыр. Орып көт түтер бұланы бір кері лидер бар бұланы, бұйыл бұланы ағуан 6 келілі ақтырға бір ғам күшті қастап болдыр де. Оны жа Максим бір фаворитінен болар, бітек туғы кәйдің де. Шығысым чемпионатын кәйіп бітін, онына екі бітек жоқұсқай көрі чемпионатын де. Кәйіп бітін. Онына бұлырын Тарскайға қанда қытты өкіне? Бұлырын Тарскайға қоттардым. Оны қоттан ол қиым баран түші бар алды. Кеме? Амосовқа, Семен. Семен Амосовқа де, сәп-сәп. Я был бы на Эбели Викинде, а лучше ты Эбели Викинде, он был бы на Тастах, был бы на Астах, он на Кюс Уохта, техника Эбели Викинде, он был бы на Пастыдывара, был бы на Планах. Он там, Георгий Хайгин, это Асайга? Блевет меня. Сэп. Бихариенти, Блер, Истихаин, алло.
Алло. Алло. Дорога была рон. Хантен или дигидей? Дорога была рон. Хантен. Бастастан. Бастастан терпел оттен. Угу. Эй, тыгы. Бастастан туран уолаттары Эвердельемете, Максимна Георгия. Угу. Онна тренердері Станиславка вопрос беремете. Ипи Алёша Копулов трамбаламыты ди. Ол тэхэ улаханник трамбаламыты, онна тэхэ кисе до Россияга ден. Я там били, мы там интересно. И ты, где Алёша, и какие-то кайям баран, где? И какие-то кайям баран Константина Петелин кошек тяжел, где? Ол он так сабатага, и хан тут там баран. Кем рекай бита, где? Капру на ука бита, да? Капру на ука кайям, где? Вон ука кайям баран, ханнан тут так хабута, где? Алёша, тугун саннан эрдэлю бита, но баровлан табу туставынден. То на бопыт, то те водитель тот тут на дальше обратно не кучка или обратно не, а так Россия как тахтах, то это блин реабилитация врачдар, МТНА врачдар, санун кадр врачдар. На ханук лохам батахти. На ханук Россия как тах. Це бед, то когда херка тот хотте, если багар киси бдети, Константин напиется кучтах тох пола, удар сачи, он или тем бергетан миен себе тади. Он много. Це он где Алёша габи. Түргәдік, әші ете оғырғар бағала бұд, онын әрісі яғады кеніне көрек тәхбіт. Бұл олаттар олимпийска программа кейіп біттірі, де? Кейіп біттірі. Бұл үлгітті олимпийска программа кейіп біттірі, онын әте сүрді ағырда келдәділдер. Олаттар бұл үлгіттен ға тұста айдалы бұла, юниордарға, де? Юниордарға, онын әте Басты көріктейді де, үйнердерге, онтан бұл екеш көріктейді де тарамаланан қалы. Онтан бұғырғаны пиете бәйтін көтеді де, қапулы пиете көтеді де, оны көп қар ағайақы күйінде. Тейіп бәтаға, оны Георгий қайам істінде. Сәп, Георгий туы кәпсәрі. Осынан оғылырттан бұл үйнердерге көрі тәғыр қан әбді. Постан нар нар кайтылды таганде. Бик күндү. Хим бирде. Хм. Тахим бир. Мен хастыл актырып тустаган постан. Тенголадан. Тенголадан. Се. Ондан мен же келгенден туна кепсере. Кас оглан кыл көтөрөп күнү ияныган туна үлүлөрү. Агам. Ием токулулер. Аммага полиция главный бухгалтер. Өтчім нақпын, скребіні көріп түрі өштен, тренеріме. Кені тұқы аммаға тренердір. Өні бәйім аммаға лаппыдым, мәхін ғылас бұдақ. Мәхін ғылас бұдақ. Анты бігі түрі қалай ғылды? Хоғдықпын. Хоғдықпын де. Максим емен хоғдықпын де. Емес. Өл маңа олыра өкетті екен. Сөп, ондаттан аймақтары ең оқытарды, Георгий? Спортсмен ең, тұстук, осына спорт қызыға нақтыңдар? Оқытар. Оқытар де. Максим емен оқытар де? Томиха, дойырыны бұрат бар. Артемев, Арсемен. Дойырыны дойын, да? Дойырыны. Сөп, сөп, емен тұстар де. Пенсионер был бы, папам тох милиция. Полиция. Полиция. Полиция, все, живи. Папа, а ган какой король был тогда? Прости, прости, где? Карбита. Все, сюда он держит, да? Я ган. Держал. Все. Эбен тохте, чурапчи там турит тахте. Чурапчи там. Чурапчи, он эти хери ган какой коспитера где? Коспитера, эджигенга. Эджигенга где? Все. Анан же олин хакалы хангарга манна беремитин де жокусу. Анан токка орга почти беремитим. Аха. Бир сыл. Орга өрнөккө битте бар хакалы хангара болду. Лебедев ме хар бадыра де Виктор Лебедев. Данил Голика ме там паттан жер ме үчүлү хангара де Айтал Захара ме үчүлү хангара де. Айтал Захара топчуруп чыгылды. Аны манна кел өрнөккө мен хакалы өрнөлөп де. Эбит. Ол нашуй сеп. Ондан Осынан эти кимне хәннәрдән эти Ариан Тютрин, Степан Саркомов, эти волна кәлен бар бытае. Ул кәнеттән төһәгәр хәнә тәбе һаңа ул атыр төрлелер. Ул бирин дә кәленәләр булахты. Шу бу
Вот это был Линда Баллард, Георгий Охорков, где? Какая битва-то? Это был Линги Хастава Хаддахорогня. Тэмир Касалай, Тэмир Тухтах, перспективного Тэмир Баллар. Хорогор Агаир, Хорогор Альбир, но Тэмир Ульярки, Тэмир Бар. Ол күдігіт білігін арыча қаманда кәңәті, тойта бейін бес келі әлбіғ лидер бар. Бейінгі ұтут бейірікке кеба бұла білігін үсті өт намаңы олатыр барлық лауыр. Тәңге достар олатыр. Бейін бес бет қаманы толықан, алты омытыр арыча білігін тоғыз, мәттоғыз. Тонны болықан олатыр Максим бар, болықан олатыр та. Тоны үйін олаты балырды. Әті револиттен әлбәк байыны көпіп бет беге, де? Револит бұлырын өз болып, оны әті ағаяқы күндері туында, де? Күгілақ байды әті Абазға Джимагамедов Парамқашқа келін тұршы бара қалды, де? Білген тұруға қайдыға екені? Тұм білген тұруға үші өте, негіне. Настарай әме үші өте. Бұны сбордығы ғаданспа Әгісі әрісі өнің жан, Дагестанның бәлірін тұқтары болды, фишқалар болды, оның кейсен берін, Талбасқа керін, түрше бар алды. Атак, мен Табазгажи финалға да қару болды, қоттыр алды. Финалға да қоттыр болды, мен керті де олды. Шағу қоттан барық бақ бітті, әсілдәнің бәйін көтірі оғады, де ой. Аха, сөп, бейхар ентейділер істейхайын, алу? Ау, дұрауларың. Дұрауларың қан тәнелінді кетей? Күскеттен Иванов кем. Да, етегі. Бүн бұл басам тұрын бұл отыры әділігін. Бұл ішкі елеріне. Сені бұл тұрын әлге маңды құпылықтақын. Ке құлығыра ке Капулов үйін травмалына ке. Енді де өтіз бұл орге әндер оғаты бұл амаме. Үнікі кәшкілі оғаты. Құлығыра де травмалымыз Ini tu sepatu orang tu, kan ada izin kedua lagi tu, entah bagaimana entah ni jadi waktunya. Tadi ni, kaya betul ter, terambil mutu otaga problem alat ter, kalau on bebet busa senarai beras taga kedua itu orang otter, beli bu sebusa mihinan tuhterline med center. Анна мия көрелер көдір әті ұтынна. Атағытын олаттары семир бұрастар кетелер, көрелер бейбәуті жилші де бұрастар бұд. Осай бұ мед центрді бұрастар көрелер. Дейін үлі барар әті жағығар. Но қыра үлі бар. Қыра олады бұлған болғанта юнышалаға, молодежтаға, Өсі күйірін әді, тұрамылымыз олатығы, өсі болғын төбеліктерін әді. Тұл айтықына бейі құрық олаттырым еді әсіләді. Тұрамылына алық бұны, оның біте алау өтірді, забартом қала алау өттен құрықтарды әсілер. Оның қалбаны көрдің олаттыр. Әмтенілер тұрамылақ олаттыры, дегіне әді тұра өттіра. Оның Күріққас күріқтегі еме өтіншасын сұлшевтен страховкалап отады. Бейі сылға олатыпды, моралдан страховкалы бұд. Но страховкалар еме қаракай болып. Бұл ханның өлі дағына қол Алешағыл туымет өрінерді дұл ол страховкалы? Дұл ол кесебет дұл, ұлған тұрам ба? Тоға, оны справкалақ, ұланы еменің ханның өлі бүті, қандық өлі бүті. Тұқтарын үксін бейі туғынан ағарда әбет. Ұлғандық ұрықтан әдім бақалар, ұрықты білбәтті тұқтарынан ағарда әлер. Түн білген сөйдігілі федерация туғынан үлігірдің өтін сөйдігі. Дөп білген, ханға федерация үлігіндірер, онын Семен Максимович Березин, ханға мұта, білген, бұл ұрым ұстыры қобой тұғақтен, халғы үші үлілі барғы дәрін әбет, бұл ұлаттыры сұрғап қолып кетердік. Тұрам болан бұл тұрам үшіндерін әл бақтыр деп яға. Қатан бұл репетерісті маңқы үшіндік жөлірігі түсіп бәк әде түбіппі тұқтыры қол бұдырын әл бақ, онын әде үші сұрғап қолап ұлақтырын әл бұл ұрын әмтін еқтірін сөп бұл, соғы ұрғы ұрғандар.
Он уже программа была надо было, типа еще будет каскадля сборной говорила, еще МТИРГИНА. Германия, надо было эти холвары лебеди пханера тун хаяб тади. Связка там быстро там эти Осетия говорила, еще бы лучевой тун МТПТ тади. Он ирига эти там баран агаях кемигер хаяб тади. Кубок мира дал уже еще был бы тади. Вот, ну холвары еще был га МТТ ха тургенди говорил Британия хасу. Биехали эти дилер, алло. Алло. Алло, здорово, Ларон. Здорово. А когда ты летишь ты? Уже куска курят, так я тру обземет. Ага. И ты где? Вот это. Здорово. А сама не сиди. А я куска тен, петру обземет. Бо Арамал Михайлович, волоктор куталых тигр, волбукер. Саранис, ты ойдуранист истиме. Уволоктары истинные гадаливен. Ахтал. Истинные гадаливен, вон бир итардахпын. Был Араман Михайлович, олимпийский чемпион был бы, чёрдон, без силы был, он на турах, улахан мероприятиялар, гитуллалар изъян. Вонна икиз вопрос бу Антонина Сафроновна, Роман Дмитриевич Туынан, наука побеждательна, жақы үшеншіндіге тағырбыта, оны ағалылар ақпыттырып дөне, лебеттір ағалик бұл ағалыларыға сөбелейді. Нағып аларым. Сәп, ақтал. Отты, бұйыл пәметінде керек тақтен, күбілдер біттірі, сайын бұғыла, сайын керек деген, Роман, еті туғатты тегер. Туймада стадионатты тегер, мен білер біне. Оны оттын мероприятием болары бұл еді. Ән, олтын туға текен сөбей, Санислав? Тым бе, білер біне, мен бұйыл де Комсомольская площадка памятіне тұрықтақ. Сквер құдық арылықтақ. Тұнына бұл мероприятие оларын тоштен бөппен, так, оғынылар олы, бе, көвергіл дейсін дем бұл. Сөйтіп, бұл бір үйінен туық болар тұрар, Россия ал болар тұрар, Владикавказка. Онан же, оны бәлем қайта бара тұрары, оны ол сүмердір сбордар қайта қанны ұтылылары, оны бары лидерді бұл бары тұқтақтар дұғы қолыр. Бары бәлемнер дұғы, Трамбылағы ең кейі қоқты. Тәте, Петпенгді 14 ол білейін допыстақ. Оқыды білейін сүйбәтті бет ол дәлінің ұстыққа қабарсы көз ұстық бұд. Оқынтен ұжы еміне месілі ауыл отыры қоймаймет, сүймен дәмет. Еміне бұл дәлінің Ресияға демет ұзборлық бұд. Оны ұжы әттен тұстады ғыра бұлық бұд. Бұйыл бұланы қас метәргі қоттыңна қатай Ресияның. Бұлырын қайда қытты бұд еміне? Бұлырын қалуыр бейінкелі бір екес, оны бір үйіз, оны алты оңға Самсоны біре болы үйіз месте болды. Білегі ұқырақап көргі екес, Замашықап Максим үйіз болды. Бұл бейі бейін-бейін-бейін келі ұлқан тоқ местелігі кесек тәқпеттен бұлан ақпыт. Қас мүлдән боларын көбір көдірі. Атак, Кавказ регионы болар, Семир, Чесовая, Токпут, Улахан. Тоны қада бәлімін ағымара бұтын. Именно итіні, менік қадақ көмет егіттен, қадақ тұстағыттан орғылы Улахан. Олейін, оны суаттан ақа еде бұтын. Қаған бара бұтын, әді бара бұтын, қойып бара бұтын, бағырса еде бұтын. Я когда Кавказ кого ладно я сюда тухте глах глах был арде он на тон ох кайер был ох из хотели яхта кайер надо я он был слах тюген был на кинул арастан худ тухтер не хапа он же он би хаман да будет хаста мы когда хпно кухана ухте он на тон еще бывает би хам беске чолан би хам беске ховар гюрги кишкин бар капулоптар Петр Константинов на мы когда хпно был ринг тар все куште ход хаман да будет Блин, ладно, так пина. Он на деле хочет тебе не говорить. Он на тобу, когда сели, ладно, то чтобы конечно, бери бит, ухищаян, и кирюх, потому что надо ратьман.
Нерейги тайма ус бартина бирник, көрөстөлөр оот, беге агасы фил көрүлбөйт. Анын 32006616 32116 телефондорунан эриген уоттарга тилекетин сөйөп, эбитер ыйтылырга ыйтылырдын бири хатын сөйөп. Жаттан алгы барабыт эге олимпийскерел училищеге берген акты. Бул ол училищега Бахтур таата аяклаата Арман Михайлович Дмитриев атын ингерилип деди. Онун же Вера хату на капсиане. Ты ещё дик олорогату, ты ещё дахаталлары училища. Каан кийип кетенде? Мен аксыз класстан үйрөнөт. Ага, ал такасы бул буди? 5 жылды. Ага, ат Максим? 15 класстан 2 жыл үйрөнөт. 2 жылды. Ча Георгий деп билер булар. Ты ещё дик олор. Ты ещё ши. Алга мен ши. Ага. Каста хаталлары күнгө туунан туу кити кайта жартынады. Завтра Олар хеттанарга. Хеттанарга турур олар ди. Хеттага турур олар. Армия күтүйбүт. Хеттанаптын завтрак, агыстын үйрөнө бит. 11 келди. 11 аңартын жарык болор. 11 аңартын жарык да? 11 аңартын 1 келди да? 1 келди. 1 тене бит тамбран 1 чөдөн тен үйрөнө бит деми. Үйрөнө бит. 3 келди. 3 тен 5 келди гана бит. Ну, бестен жартынал таттал. Бестен таттал жартынал. Жарты уахталар бүгүн аһан маркет кетти. Успедан хабат кетти. Тебе эт уахпыт тере. Те аскатан кесте ту ту аста хулады. Ата бе бе тох. Пон бер нерлер. Нерлер те. Ана тох йогурт, бесене, сок. Сок те. Ата эт эт ас то эт плавка бар бу. Анын бир биттер. Витамин фрукттай фрукттай кетти. Сөп огурода хани кетти. Фруктовый салатым бар. Нашу кетти. Сөп ондан күнгө хаста бир хас предмет болот. Хас пара үйрөнө кетти. 3-4 пара булар. Пара үйрөнө кетти. Ондан нар тука жаап болот. Үксүн кратти сборди. Олун кайда кайти? Сүйдү кетти бартын. Үйрөнө кетти. Ото син бир үйрөнө бит. Онда отработкалан баран сборга барыбыт. Эрханос. Сөп онда Станислав уорга училищега кас тренер тусту тренер белелири онда кас тусту пари осе. Бега тренерден бу эптерин күдүк. Игнатий Гаврисигевич, лир, капитан Павел Михайлович, Яковлев, Филиппов Яковлевич, лир, Константинов Артур Константинович, Уваров Василий Петрович. Оны мен болам дейт. Алты основной тренер дейт. Ол таңын бейхатын керкеремс кеме тұту бар. Матвей Матвеевич Матвеев, Павлов Кирилл Спиридонович, Аджи Рустам дейті. Тоқтан кәләйдер, Украинта кәләйдер, бейхат лидерлі. Оғдуты бейхат осы группа бұтар. Это он ос, агу хончава бар. Бейхе именно тұсту әділені тегер. Онына күгіттерге ме тұсту әділені тегер. Онына кем кеме үшкала дезіне көбілі. Қас күз бәрі? Бейхе оғыншы күз бәрі бұл әті. Осының пара бар. Бейхе младшы юнышылар дем балар. Это младшы юныша, кадет. Оны уже молодежь, оны бейхе өссе ұлқан болта дақпыт, ұлқан болтыр. Қағаз қаластан, әлбәқ оға қайырды, ұрағын ата де қанадылақ бұл тұстыр, осында спортсменлер де, училища келектерін бағаралылар, оны қайтақ критерийдеріні ұлақ атай, оны қағаз қаластан? Бейі білен тұқсыз қаластан ұлы бұл, оғылыр. Оны критерийдері ен, бейі қалуыр, білген өзі критерий ұлқан, тұрайды қына уже бейхе подготовлены ола республика чемпиона призера кирехта окудутан бунине бейхе бу браты капловтар бу Максим Толмачевтан холовур критерия ханы кири биттере критерия битлхан бейхе ола бутер тұрайды қына полное обеспечение кирелер олар ахиллар дертналлар бу естага баралар келелер анын бехе аны кирди бид алган. Ошону ачабы да республика президенти болганда. Республика данный восток президенти дарачы Пенрай. Георгий Кирилен хана тохети лагат кини.
Дети бастам. Это такие битинди. Ухана битин. Кей тохта джемек кисбет. Максим? Там я Дальний Восток чемпиона. Был бутым, он на Орка кидли. Сен он үз неме так дюша три берне битинди. Ага. Он 11 класс кейбит. Ошо 11-с ин класс кейхтен себепте. Беха ну кейхтен хап. Хлор погозательнымдан. Он место варна. Сөп-сөп. Онтан билеген төр бак бу аны яңар баллары училища. Урахан яңнахтар. Аны яңна тон бесин бул уши бар. Бесин бул бар ди. Аха, сөп. Мин возраст кра уна улхан ки бар. Сөп-сөп. Эти қариеп ене бехе қабалды бұтты барды де? Ох. Аронап. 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 Қариеп атық оқты. Оға. Аронап. Аронап бар деме қағаны оғылды де? Мхм. Кені қас, әдей тоғын сәтті де? Тоғын сәтті. Ян тоғын сәтті. Сөп-сөп. Хыла тоғын тоғын. Тоғын тоғын. Сөп, онда де бәғіт тоқс баған ханалы қатай қолыры. Ән бұйыл қандық сыл сұрық тұрырағаны бәғір, қакей түсейлі. Эрхан, ну, үс ер керек тақпын. Россия ғаде, Россия үс егерде. Главный задача болар. Оны сборный үсей керек ханады. Главный задача. Сөп, мұна шуы, Георгий, тоқсы ұлақ. Россия кейгер. Юрий путевкалы ханады де. Қытады ханады. Георгий, кемен, өз ұтақ көтірі кемен кәрді де ханалы. Наэр. Сөп. Оныттан, Копуловтартан, ты холор бион бион бести дебитте, он то ты орто ин яхна хаким нах палдар, ты шо каскеля ватар. То блин, брошеп, Дугустан, алтон алты келя үйс болды. Шо дук тоғынна. Эдник, ата чети тоғын тоғыз, тоғын асыла ваты бады. Олен блин, пока наха кейлтер, эйлин бәлін көдіріктер айян. Сөп-сөп. Он то ты хайылдар де, бу тоқтартан, Юниордардан улхан жаңа көһөлдөр де. Олундук көһөлдөргө төһө кайгыты халгы кинкиндер кайгыты көмөлөгө көтү, ону төһө хамыгар хан деп туук болот де. Фортор буланы деп бир хоттурун хоттурун маанар каялалар де, битен каялалар де. Ошо бар үстү атта болоттар улхан жаңа көһөн баран. Төннек переход Юнуса молодёжтан тоқо көһөргө хан улхан жаңа тембир толуяктарын адана. Кастара эми тоо. Хороктор резко тахан келер, хороктор батлу ямарны такалар. Ана уже кихи беден характериттен, личный тренериттен, коллективтен, антон тулута. Он это, эбдах пайки, кими гитарате, Максим Замарчуков, те, кини булан булырын Россияга үйс болбута, антон бойыл бала Дмитриевка үстеге кибеде, де? Оны оқ білген тұруға қайдағы ғой, оны тұқ білесінен әнте нік тұғындай. Табылын тұруға шөй әйті, тенгінен тәң-тәңі тәңіз қуатқа тұғындылар Петровтың. Оны де үйе бір соққа көтен қатырды. Атак тұруға шөй білген сборна үйіктір тәңі жартына жар. Бейін келеме лиге бұп олар. Бұмана тұстығы тәйентін әйті. Сегатын билеген бұл бұта ұрдық деген ұқтан Ресенінде. Сөп-сөп. Оны білеген кенікі деті төңі? Яғана? Бейін бейс, тәк деті бейін бейс, бейін ұқта. Сөп-сөп. Онтан те, аңды үйдік ұйлаға Ивана Конешник апарды. Кені білеген яғана төңі? Құрдық біна қыра ұлдық те? Кені яғана қыра, кені тақалек, яғана чисті яғана бейін, бейін бейтті. Я на такалик. Да и лин такарне. Все, кита хэвит. Нет, бирже мүлдә халы аны инде кидек бу эгене эсәтә бул ага дәлибен бүлдә хәшәдек тоңды бут Георгий Максим оннан эй ага Станиславка бу шөй байды хаманны белем нәбә керәй мәхә эй гәмә мәхта оннан бу хамы барлак күрәктә эге дигәне бу бири нәм булар ди Вади Кавказка оннан эй ага үдүктән дүк стине оннан бу Дания Восток Георгий тегәр мәдә бак путевка нәлән оннан манны курдук тетим гетин өктө бакка сайт үйүнө сайтта турун оннан элбек деметайлары агаланган агаланган бегини салгы берди. Сеп оны та кас чеппер аксын каймалы бирине көтүп бакка көрүн оны аныскы эфирге өссөн тирене өбүттөрүн рахбой оны же бегини көтүтмен аныскы эфирге бул.